Beuthat disinoe ramé cit rakan, tapi han saban. Nibak angén pôt lôn peu-éh peusan, cicém pamanyang tulông meuhaba, hajat lam até siat bée leukang, dak jeuet beusajan ayah ngon poma. Lôn jak meununtut u teumpat jiôh, bah pih lôn pajoh bu deungon sira. Beuthat disinoe ramé cit rakan, tapi han saban. Nyoe kan sajan mang rindu jiteuka, uroe ngon malam kadang meujan-jan lôn rhot ie mata. Wahé poma seureuta ayah, saleuem sileumah dari aneuk dara. Hana lôn lakée bajée nyang ceudang, kan cit hai ayah beula-beulanja nyang ulôn gadée doa mangat nyan, supaya Allah keu lôn ridha, beupeungeuh até, beutrang pikeran, surah Al-Qur'an beujeuet lôn makna. Lôn jak meununtut u teumpat jiôh, bah pih lôn pajoh bu deungon sira. Beuthat disinoe ramé cit rakan, tapi han saban. Nyoe kan sajan. Illa dirhaman, peue ka wéh-wéh nyoe. Nyan binatang nyang 200 dirham. Hana yue. Hana yue binatang nyoe, paleng-paleng meunyoe na yue saboh dirham. Geupeugah yue 200, geupeugah lé ureueng keuneuk paleng na yue saboh dirham, 1 persen tu, 0,5 persen. Beungéh 100. Jadi ka tampil beungéh. Geucok mie nyan geuhrom di laut, sira geuhrom, sira geumarit. Peue geumarit? Ma aktsaru ismuh wa aqallu tsamanah. Alangkah banyak namanya, alangkah sedikit harganya. Geucok geuhrom di laut. Nyan geukheun mie uteuen. Biar nampak asai mie uteuen. Nyang keujeuet tanyoe, bèk-bèk tanyoe teungku-teungku pendakwah lagèe lôn tuan nyoe. Bèk lagèe mie uteuen. Hai meunoe lagèe mie uteuen, persilakan. Persilakan si Al-Fadil, Al-Mukarram, Al-Ustaz, bin Al-Kailat tu tengok mandum. Hati dah peugah bro-bro. Ya, jadi hana peue penting, hana penting, nyan yum penting. Teuma di Nabi tanyoe, adak buleuen nan pih ka cocok. Sabab yue meuhai that bak Tuhan. Kiban yue Nabi? Nyan, seulaén bunoe geuutus lé Allah keu seuleungkap manusia, paléng na di donya nyoe. Nyang keudua, paléng afdal makhluk hana laén. Lagée geupeugah lam kitab Tauhid. Kitab Matan Juharah. Tauhid, kan? Nyang geukheun lé Ibrahim Laqani. Wa afdalul khalqi alal itlaqi Muhammadun famil ani syiqaqi. Si paléng afdal ubena makhluk ateueh itlaq. Keumanai lé itlaq hana meukaid. Meunyoe meukaid, meucara. Lam kawan manusia soe nyang paléng gét? Jaweueb, Muhammad. Oh, nyan kait manusia. Nyoe hana peue. Até nama makhluk Allah, sampai keu malaikat jadi. Soe paléng afdal? Jawaban nyang beutôi, Muhammad. Oh, na ureuëng peugah keu lagée nyan. Nyan watée keuneuk lahé ureuëng nyan nyoe, geusimpan lam rahim ibu droeneuh nyan. Teuma beureukat pat. Beureukat pat Nabi geutanyoe. Ureuëng gohlom geusimpan lam rahim ibu droeneuh nyan pat beureukat. Nabi geutanyoe pernah neubri lam saboh hadis, "Kuntu nuran baina yadaillah qabla an yakhluqa Adam bi alfi am." Lôn adalah saboh nur di hadarat Allah, rot gohlom geupeugét Nabiullah Adam kira-kira 2000 thon teuk. 2000 thon teuk gohlom geupeugét Nabi Adam ka na Nur Muhammad di hadarat Tuhan. Peue buet? Yusabbihullaha ta'ala dzalikan nur, wa tusabbihul malaikatu bitasbihi. Nyang meutasbih kepada Allah oleh nur nyan, seluruh bina malaikat meutasbih kepada Allah. Ka, lantaran nur nyang geudeungoe lé malaikat ka meutasbih keu Allah. Falamma khalaqallahu ta'ala Adam, tatkala neupeugét lé Allah Ta'ala Nabi Adam, alqa dzalikan nur fi tinati. Geucok nur Nabi meunoe, geutiek lam tanoh, geupeugét u tuboh Adam. Fa ahbatani Allah fi sulbi Adam ila ardi. Maka geupeutrôn lôn keunoe bumoe nyoe melalui sulbi Adam. Geupeutrôn keunoe bumoe melalui sulbi Adam. Nyan watée Nabi Adam ka na u bumoe nyoe, ka na Nur Muhammad lam sulbi Nabi Adam. Kemudian, wa hamalani fi safinah, fi sulbi Nuh, dan geutanggong ulôn lam bahtera, lam sulbi Nabiullah Nuh. Jadi, walaupun buleuen-buleuen bahtera Nabiullah Nuh lam tsunami raya hana karam. Jadi, beureukat Nur Nabi geutanyoe na lam sulbi Nabiullah Nuh. Kemudian, wa ja'alani fi sulbi Ibrahim hina qudhifa bi ilan nar. Geupeujeuet lôn lé Allah Taala lam sulbi Nabi Ibrahim. Watée Ibrahim tiek lam apui lé Namrud. Nyang keujeuet walaupun tiek lam apui, Nabi Ibrahim hana tutong, beureukat nur Nabi geutanyoe na lam sulbi Nabiullah Ibrahim. Nah, ban. Hingga falam yazal, senantiasa oleh Nabi lôn meuminah. Falam yazal yanquluni minal aslabit tahirah ilal arhamidz zakiyah hatta akhrajani Allah min baina abawayya wa lam yaltaqiya sifahun qat. Maka senantiasa lôn meuminah daripada beberapa sulbi nyang suci ke beberapa rahim nyang bersih. Sehingga lôn na antara hadapan dua ibu bapak lôn, hana peujumpaan dua nyan perbuatan jahiliyah, zina sekali-kali. Malah turun-menurun nur Nabi geutanyoe daripada beberapa sulbi nyang suci ke beberapa rahim nyang bersih, meurôn nikah nyang sahih agama di watée nyan. Ya, ban. Cuma nyang peureulée takaji kan, peue makna sulbi suci? Peue makna rahim bersih? Pengertian sulbi suci nyang geupeugah lam Barzanji, rahim bersih, kan sulbi ureuëng kafé. Kan rahim ureuëng nyang kafé. Jadi, muphom inan, Nabi geutanyoe hana pernah neupiôh lam sulbi ureuëng agam nyang kafé, hana pernah neupiôh lam rahim ureuëng nyang kafé. Sabab meunyoe ureuëng kafé nyan hana bersih bak Allah, tu najih. Walaupun najih maknawi, kan? Ya, ban. Jadi, nyang suci adalah kon sulbi ureuëng kafé, kon sulbi. Ya, kon rahim ureuëng nyang kafé. Ya, ban. Bu, pakiban hana kafé, sulbi, hana piôh lam sulbi ureuëng agam kafé, meunoe meusyikil. Na goe Nabi Ibrahim, ayah geuh nyan ka Azar. Nabi geutanyoe ka meuturun-turun melalui Ibrahim, Ismail keunoe Muhammad. Teuma Ibrahim, ureueng peugah lé gob ayahnya Azar. Azar meutroe Namrud, kafé. Nyan na lagoe, nyan meunoe jawaban jih. Meunyoe meusyuké rot segi Azar, ya, ban. Azar nyan di Nabi Ibrahim dua jawaban. Boleh jadi ayah hakiki ataupun ayah majazi. Ayah hakiki, ayah sebenarnya.